Կը շարունակենք մեր հաղորդումը Վանայ Ձայնէն, յարգելի ունկնդիրներ, եւ ինչպէս փոխանցած էինք ձեզի, այժմ հեռաձայնային կապով զրոյց մը պիտի ունենանք Այնճարի քաղաքապետ ընկեր Սեդօ Հաւաթեանի հետ։ Բարի լոյս, ընկեր Սեդօ։ Բարի լոյս, բարի լոյս։ Ինչպէ՞ս էք։ Այո, փառք Աստուծոյ, շատ լաւ։ Դուք ինչպէ՞ս էք։ Մենք լաւ ենք, տրամադրութիւնները ինչպէ՞ս են։ Լաւ, լաւ, բարձր։ Շատ լաւ։ Մենք մեր ծանուցումներու միջոցաւ մեր ունկնդիրներուն փոխանցեցինք, որ 25-էն 28 դեկտեմբերին Այնճարի մէջ Christmas Village ծրագիրը կազմակերպուած է։ Մեզի առաջին հերթին այս ծրագրին նպատակին մասին ի՞նչ կրնաք ըսել եւ ետքը կանցնինք մանրամասնութիւններուն։ Ի՞նչ էր նպատակը այս ծրագիրին։ Այո, ուրեմն, Հուրի, սկսելու համար կարելի է ըսել, որ տնտեսական տագնապը, կորոնան, հրէական յարձակումներու պատերազմը, աս վիճակը վերջին քանի մը տարիներուն կարծէք ընկճած էին մեր ժողովուրդը եւ ձեւով մը պատճառ դարձած, որ տօնական օրերը շեշտակի չդառնան մեր գիւղէն ներս։ Ուրեմն Այնճարի քաղաքապետական խորհուրդի նոր կազմը նոր խանդավառութեամբ ուզեց փոխել այս մթնոլորտը եւ յառաջացուց բարեզարդման յատուկ յանձնախումբ, որ զբաղուի այս գործով։ Ուրեմն որոշուեցաւ տեղադրել հսկայ ծառ մը Այնճարի հրապարակին կեդրոնը եւ զարդարել մայրուղին, նաեւ կազմակերպել Christmas Village քաղաքապետարանի կողքին Դալար անկիւն կոչուած տարածքին մէջ, ստեղծելու համար տօնական խանդավառ մթնոլորտ, մանաւանդ գիւղի մանուկներուն եւ պատանիներուն համար։ Ուրեմն նախահաշիւ մը եղաւ եւ դիմուեցաւ գիւղի հաստատութիւններուն, ծանօթներու, բարեկամներու եւ մեծ հաստատութիւնները գլխաւորաբար, նաեւ փոքր հաստատութիւնները, իւրաքանչիւրը իր կարողութեան համեմատ, նաեւ խորհուրդի եւ յանձնախումբի անդամներէն շատեր իրենց աշխատանքին եւ տրամադրած ժամանակին կողքին նաեւ իրենց նիւթական մասնակցութիւնը բերին այս գործի յաջողութեան համար։ Ուրեմն այս առիթով կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել բոլոր նուիրատու բարեկամներուն, բարերարներուն եւ կրկնակի շնորհակալութիւն մանաւանդ աշխատող մասնակիցներուն։ Ուրեմն գործնականին անցնելով, գիւղի զաւակներէն նոր շրջանաւարտ երկրաչափ Պարոյր Ղուկասեանի մտահղացումը հանդիսացող 15 մեթրանոց ծառ մը զետեղուեցաւ գիւղի կեդրոնը, առաւել, ուրեմն լուսապայծառ աստղերով զարդարուեցաւ գիւղի մայրուղին, մուտքէն մինչեւ եկեղեցի։ Ծառին եւ զարդարանքներու լուսաւորման արարողութեան բացումը տեղի ունեցաւ անցեալ շաբաթ, ներկայութեամբ գիւղի երեք համայնքապետերուն, Կարմիր Լեռ կոմիտէին, շրջակայ գիւղերու քաղաքապետներուն, միութեանց եւ յարանուանութեանց ներկայացուցիչներուն եւ գիւղի, ասենք, զաւակներու հոծ բազմութեան ներկայութեամբ։ Արտասանուեցան խօսքեր, անշուշտ, տեղի ունեցաւ գեղարուեստական յայտագիր, տեղւոյն Համազգայինի Պարոյր Սեւակ մասնաճիւղի կողմէ պատրաստուած, եւ հիւրասիրութիւն։ Շատ լաւ։ Christmas Village-ի պարագային, ի՞նչ տեղի պիտի ունենայ, այո։ Այո, որ տեղի պիտի ունենայ 25-էն 28 դեկտեմբեր, չորս օրերու վրայ երկարող, ամէն օր ժամը 4-էն մինչեւ ուշ գիշեր։ Ուրեմն քիոսկներ տրամադրուած են մանաւանդ մեր միութիւններուն եւ անհատներու, ուր վաճառք տեղի պիտի ունենայ ուտեստեղէն, խմիչք, ձեռային աշխատանքներ, տնային արտադրութիւններ առաւելաբար։ Իսկ յայտագիրը աս Christmas Village-ին, եթէ պիտի մանրամասնենք, առաջին օրը, ուրեմն 25 դեկտեմբերին բացումն է ժամը 4-ին, յետոյ լիբանանեան Զաֆֆթնա խումբը ժամը 4:30-ին իր մասնակցութիւնը պիտի ունենայ, 6:30-ին մանուկներու յատուկ յայտագիր կայ, Holiday Toy, եւ 8-ին, ժամը 8-ին նուագով ելոյթ պիտի ունենան մեր գիւղէն տաղանդաւոր երիտասարդներ։ Եւ անշուշտ պիտի տեւէ մինչեւ ուշ գիշեր։ Երկրորդ օր, ամսու 26-ին, ունինք Power Kids պզտիկներու յայտագիր, երգ, պար, խաղեր, աւելի ուշ նաեւ երաժշտական գործիքներու վրայ դարձեալ ելոյթ պիտի ունենան մեր գիւղէն երիտասարդներ։ Երրորդ օրը, ամսու 27-ին, ժամը 4-ին Santa's Workshop, Sunshine Learning Center-ի կողմէ կազմակերպուած, եւ կարեւորը հոս այս օր, ուրեմն Սուրբ Պօղոս եկեղեցւոյ մէջ տեղի պիտի ունենայ Սիսթեմա երգչախումբ նուագախումբի ելոյթը, խմբավարութեամբ մայսթրօ Զաքար Քէշիշեանի եւ Ռազմի Քանտալաֆթի, անշուշտ ընկերակցութեամբ, դաշնակի վրայ ընկերակցութեամբ Կամիլա Երկանեանի։ Անկէ ետք ժամը 7-ին Rose Parade, աս հասակաւոր խամաճիկները որ կան, անոնք պիտի խանդավառեն մթնոլորտը եւ ճոխ մթնոլորտ յայտագիր պիտի ստեղծեն մեր մանուկներուն, երիտասարդներուն, ասենք, կամ պատանիներուն։ Վերջին օրը, ամսու 28-ին, Կաղանդ պապան պիտի այցելէ, Christmas Village, անշուշտ Կաղանդ Պապան Վանայ Ձայն-ի Կաղանդ Պապան է, որ պիտի ժամանէ ուղղակի Հայաստանէն։ Ահա։ Այո, եւ իր նուէրները պիտի բաժնէ ու ներկայ եղող բոլոր փոքրերուն, մթնոլորտը պիտի ճոխացնէ Այնճարի Հոմենըթմենի սկաուտները իրենց խմբակներով եւ առաւել Հոմենըթմեն շրջանային վարչութեան փողերախումբը ներկայ պիտի ըլլայ եւ յատուկ ծննդեան երգերով ուրեմն պիտի ներկայանայ։ Այդ յայտագիրը պիտի ըլլայ։ Christmas Village-ի պարագային ուրեմն միշտ կայ մնայուն անկիւն մը մանուկները զբաղեցնելու համար, ներկեն, face painting եւ այլն, եւ նաեւ մնայուն անկիւն մը կայ նկարուելու, որպէս իւրաքանչիւրը իր յիշատակի նկարը առիթ ունենայ նկարուելու եւ ունենալու։ Շատ լաւ, ընկեր Սեդօ, յայտագիրը բաւական ճոխ է, կը նշանակէ, որ նաեւ, այսինքն, ճոխ յայտագիր կը նշանակէ աշխատանք, կը նշանակէ բաւական, այսինքն, մարդիկ, որոնք պիտի օգնեն ձեզի նաեւ, չէ՞։ Կը նշանակէ, որ բանակ մը կ'աշխատի Այնճարի մէջ այս ծրագիրը իրականացնելու։ Անշուշտ, անշուշտ։ Շատ լաւ, վարձքը կատար բոլորին, այո։ Այո, ըսի, խորհուրդի անդամները յատուկ յանձնախումբ մը յառաջացուցինք այս գործին համար, բարեզարդման յանձնախումբ, խորհուրդէն դուրս հայրենակիցներ ալ ներառինք այս յանձնախումբին մէջ, որպէսզի բոլորին ալ գոհացում կրնանք տալ, թէ աշխատանքի գծով, թէ ճաշակի գծով, ամէն ուղղութեամբ, այսինքն։ Լաւ, ընկեր Սեդօ, 2025 տարին հասաւ իր աւարտին եւ շուտով կը դիմաւորենք նոր տարին։ Ինչպիսի՞ մաղթանքներ ունիք, ծրագիրներ ունիք իրականացնելիք Այնճարի, խօսինք Այնճար տան, գիւղի մասին, ընկեր Սեդօ, եւ ինչպիսի՞ ծրագիրներու մասին կը մտածէք եւ կը փափաքիք իրականացնել։ Հիմա ընդհանրապէս անցեալին եղած են NGO-ներ, որոնք օգտակար հանդիսացած են եւ տակաւին կան, այսինքն, օգտակար կը հանդիսանան ծրագիրներու իրականացման եւ այլն, ինչպէս ջրհորի, արեւային վահանակներու զետեղման, մաքրութեան գիւղի, բայց հիմա այս տարի կարծէք թէ այս NGO-ները իրենց թափը կտրած են եւ կը սահմանափակեն իրենց գործունէութիւնը ընդհանուր Լիբանանի տարածքին, այսինքն, իրենց գրասենեակները կը փակեն, իրենց պաշտօնէութիւնը կը կրճատեն եւ այլն։ Կարծես բաւական, կարծէք դժուարութիւններ պիտի ըլլան, բայց մենք մեր կարելին պիտի ընենք մեր ուժերով, այսինքն, գործը շարունակել։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Վստահ ենք, որ ամէն ճիգ պիտի թափուի, որպէսզի թէ գիւղի բարօրութեան, զարգացման իմաստով եւ ամէն տեսակ կարիքներ հոգալու համար, չէ՞, քաղաքապետութիւնը իր կարելին պիտի ընէ։ Անշուշտ, անշուշտ, այ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Ձեր մաղթանքները ի՞նչ պիտի ըլլան այս առիթով եւ եթէ կոչ պիտի ուղղէք, որովհետեւ Այնճարի մէջ ինչ որ տեղի պիտի ունենայ, վստահ միայն Այնճարի բնակիչներուն համար չէ, այստեղէն ալ անշուշտ մեր հայորդիները կրնան, եթէ օդը, այսինքն, նպաստաւոր ըլլայ, կրնան իրենք ալ միանալ վստահաբար եւ այդ ուրախ ժամերը ապրիլ գիւղացիներուն հետ։ Անշուշտ, մենք մեր Վանայ Ձայն-ի ունկնդիրներուն պիտի մաղթենք առողջութիւն այս առիթով եւ ուրախ տօնական օրեր, եւ պիտի թելադրենք լաւ հագնին եւ Այնճար գան, քաղաքապետարանի դալար անկիւն, այս Christmas Village-ի ուրախ մթնոլորտին իրենց մասնակցութիւնը բերեն եւ Այնճարի պաղէն չի վախնան, քանզի մթնոլորտը շատ տաք պիտի ըլլայ, վստահ, եւ վստահ։ Փայտէ կրակարաններ ալ նկատի առնուած են, անշուշտ, բայց աւելի մթնոլորտը մենք պիտի փորձենք ջերմացնել, տաքցնել։ Վստահաբար կրնամ պատկերացնել, ինչքան գեղեցիկ են, որքան գեղեցիկ են զարդարանքները, պատրաստութիւնը, ինքնին այդ մթնոլորտը, անմոռանալի, հաճելի պահեր պիտի անցնեն անոնք, որոնք պիտի վայելեն, եւ անշուշտ մենք մեր լաւագոյն բարեմաղթութիւնները կը փոխանցենք ձեզի, բարի վայելում եւ շնորհաւոր Նոր տարի, ըսենք, տակաւին կանուխ է, բայց մինչ այդ, եթէ առիթ չունեցանք խօսելու, թող գալիք տարին աւելի լաւ տարի մը ըլլայ մեր հայրենակիցներուն համար եւ անշուշտ ձեզի իբրեւ պատասխանատուներ գիւղի բարօրութեան ու զարգացման համար։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Հուրի, քանի Վանայ Ձայն-ի Կաղանդ պապան պիտի գայ, դուք ալ կրնաք ընկերակցիլ իրեն։ Գէշ գաղափար չէ։ Վանայ Ձայն-ի անձնակազմը հրաւիրուած է։ Անշուշտ, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Ինչու ոչ, եթէ առիթը ըլլայ, մենք ալ հետը կը բարձրանանք Այնճար, ամենայն սիրով։ Հազար բարի բոլոր եկողներուն։ Բարի տօնական օրեր կը մաղթենք, յուսանք եկող տարին բարեբեր կ'ըլլայ, առողջաբեր կ'ըլլայ համայն Լիբանանի, համայն Հայաստանի, հայ ազգի եւ մեր գիւղին ալ անշուշտ։ Այո, անկասկած։ Շնորհակալութիւն, ընկեր Սեդօ, յաջողութիւն ձեզի։ Նմանապէս։ Ցտեսութիւն։ Bye։ Հարգելի ունկնդիրներ, մեր զրուցակիցն էր Այնճարի քաղաքապետ ընկեր Սեդօ Հաւաթեանը։